¿Qué onda, amiguitas? ¿Cómo están? Bienvenidos a un nuevo video. El día de hoy, como ya vieron en el título, le vamos a hacer un unboxing y te voy a enseñar más o menos sobre un producto, sobre una tecla. Esta tecla es muy especial porque obviamente tiene una forma muy peculiar. Como estos van a llegar varios en el futuro, y si te gustan este tipo de videos puedes dejármelo aquí abajo en la descripción. Pero bueno, no me demoro más, vamos con el unboxing. Excelente, aquí podemos ver, aquí tenemos el paquete que nos llegó directo de China, directo de AliExpress, así que vamos a abrirlo. Le damos una rajada por acá, le damos otra para que se abra bien. Y ya podemos más o menos ver el producto, lo que viene dentro. Ok, lo abrimos. Y así rapidito podemos ver que es una tecla. Pero no una simple tecla, sino que es una tecla obviamente con un diseño bastante interesante. Nos viene como en un paquetito, un simple paquetito. Una simple bolsita. Y bueno, vamos a abrirlo. Y podemos ver la colita, es una tecla con la temática de Pikachu. Sí, una tecla en forma de Pikachu. Y podemos ver que tiene una simple colita. Aquí podemos ver a mayor detalle la colita, o bueno, la tecla con la colita. Podemos ver que es simplemente una tecla. Sí, una tecla, algo artesanal, claramente. Aquí podemos ver la tecla en mi teclado. Podemos ver que se ve bastante bien, bastante bonito. No es más grande de lo normal ni nada por el estilo. Y aquí lo podemos ver más cerca. Bastante más cerca. Y pues bueno, gente, este fue el video del día de hoy. Te recuerdo que si quieres ver otro video de una tecla diferente o de algún diseño en específico, me lo puedes dejar acá en los comentarios o simplemente hacérmelo saber con un buen like. Espero que te haya gustado este video. Recuerda que si fue así le puedes dar like, suscribirte, comentar, activar la campanita y todas esas cosas. Nos vemos en un siguiente video la siguiente semana. Bye bye.